Lukkuwu ceano loosinni bobbakkino qansooti miinju dhukansa lossi'ra dandiitinnota Wondo Gennetete quchumi teessaano coyidhu. Qoqqowu saadate jiro latishshi biiro kunni handaarinni bobbakkino horaameeyye assate loossanni afantannota xawinsoonni. Odoo garinni qixxaabbino. Looso agadhantenni roore loosu hayyo kalanqe loonsiro horaameeyye ikka dandiinanni. Wondo Gennetete quchumira lukkuwu ceatto loosinni bobbakkinori umonsa maatensanna wolootta kaa'la dandiitinnota coyidhe kunni loosinni miinjansano gotti assiransa buuxissino. Meyaatera በጣም lukko ጠቃሜte amarratumo kawa lowo itiyootano lukko ጠቃሜte anna adhitano adhite kayinni galaxxitanni no loworichinni anfummo lukkonnirete anno koye awurraraanni yaw lowo lawxe nooe ooso'ya astamaara noommo mini heeshshono maabiraawete no alfo terfo kayinni wole eqqeden amade no tsoomu amadamara settu settiromo xa kumu kumu iranta xa tini xibbenna ምናምን lukko ikkitewote ያው hedo'ya maganu balaxona loworicho assabe no jammarummo kawa lee xibbe lukko eessinoommo xa loonsummo kawa lowo geeshsha loosu dancha umo shiimu jammarroommo layinki intimiraase kaa'litonkehu saate jammarre yaa intimiraase uyitonkehu xibbe nonsaa kumeeti hakkoye kawa loonsoommoonni wode xa tenne sa'aatenni lamu xibbin ontaa kumi noonke gedeeti xa akaantenkera. Mangiste uyitanno iddile loosunniti xababba daggu wote gobbate kainohunni huneetunni qixira uurrite yini wote dee kaentinni aqqadummo nooricho beesewe ana tamaare komu daafira noo erdino nebberna aggaxaame insa noota xa'mire kaentinni hattenninni insa hidhe kaentinni shoolana settu barra hidhe kaentinni kuni mitteenni insa ledonni ikke qallawanniiti qallawanni kuni lossiranniiti noommo. Ani kore la'anni umosinni dassi yaanno dambetenni. Quuphichinsanni tidhano dandeemma. Saamununo hoogiro saamunano hidha dandeemma. Maxineno hoogiro maxineno hidha dandiinanni kurinniiti. Kuri iillaa wote maganu yiiro roorereno assi'ra dandeemma. Handaaru looso kaajjishatenna daga horaameeyye assate xaa geeshsha 17 kume caacurre lossatenni dagoomaho iillisha dandiinoonnita quchumu giwirinnu latishshi borro mini sooreessi kalaa Daanieeli Degguu coyi'rino. Ontaayina lamala kume ale caacurre lossate mixo amande tenne xaa geeshsha 17 kume caacurre quchuminkera abbine ka'neentinni lossine assaraaca'noommo. Gatinoha kayinni wolu qooxeessinni hirre abbine basesi dargasi anfoonniha hirre abbine ka'neentinni dagankera horaameeyye ikkitanno gedeeti assinoommohu. Kuyinnino gobbaadino ninke lossinoommona mitte gamba assine ka'neentinni shoolina settu barriha yaate shoolina settu barriha lemina settu kumi ali ikkannoha dagankera horaameeyye ikkanno gedeeti assinoommo. Lukkuwu ceatto halashshate amandoonni mixo gumaame assatenna dagoomu horonsi'raanchimma buuxisiisate loonsoonniha ikkirono hendoonni deerra iillishate sa'e sa'e mitiimma xaaddinota odeessinohu kayinni quchumu kantiiwi kalaa Irdaacho Eeliyaasiho. Konne mittu barri caacurre wedellu shiqisho neemmote amande ontayina lamala kume caacurre shiqqi assineemmoneeti mixo amandoommohu. Wedellu hara harinsho giddo 17 kume abbe eessire rootete assayi leella. Kayinni hakkuyinni tecemmari assine lewu kume ali caacurre lewu xibbina shoyilluu kume ali birra wedellu eessireehu wossanamehunni Itiyo Chikenete xiratete ledo xaadehunni shoolu maamari badhera higeeti xa leellaahu. Tini shiimare wona ha'nayi hee'noommo fixiretenni aqirbootesi ajate ledo amadisiisamewori mittu barri caacurre hasi'noye deerrinni harateema lowo laanfeeti kalaqayi no hekko ikkayi no yaate. Shoolina settu barri caacurre ontayina shoole kume xe'ookki caacurre iillisha hasiissanno yaate amandoommo. Tenne giddo wona neemmo tonaa settinke ledo babbaxxiyo garinni Oromiyu akkawaawenni wole akkawaawera ce'nayi caacurre abbate ledo amadisiisamehunni xa kayi hee'noommo yannara aja ajeenna lemina sette kume alee gawa caacurreeti eessine ka'ne shoolina settu barri dagate giddo horaameeyye ikkawo gede assa dandiinoommo. Lukkuwa laashshitanno interpirayze kaajjite loosu giddora ea hoogatenni meessi maashine hooga konni loosira jawa mitiimma ikkitinohura lukkuwu latishshi loosi hendoonni deerrinni iillisha dandiinoonnikkita qoqqowu saadatenna qulxu'mete jiro latishshi biiro sooreessi kalaa Tekile Jombihu odeessino. Ninke interpirayze lukkuwate interpirayze xaanara loosu giddora de'iyo e'eoke korkaata laeehunni kunni albaanni debubinni adhinoommo lukkuwa geedhiteenna fushshinoommo. Xaannara haaro amuwa lukkuwa eessine 2 agana ikke noonsa. Sasu agani gedensaanni ninke mereershi quuphe uminke quuphi uminke maashiine mittu bari caacurre darsiinse iillishate hananfeemmohu. Xaa yannara gini kayinni ninketa iillinshammo geeshsha ninke qoqqowi deerri uminke maashinenni darsiinse mittu bari caacurre iillisha dandiinoommokki daafira Ethio Chicken yinayti ninke qoqqowira, Wodiidi Dagoomi qoqqowira, Addis Ababaho, Oromiyahonna Miraab Itophiyaho iillishate mitte kaampaane callate Ethio Chicken yinayti nooti. Kunni kainohunni kuni lukkuwate latishshi loosi ninke qoqqowira calla ikkikki xaphooma gobbate deerri hananfoha ikkino daafira baalunku qoqqowira tini teqawaame iillishshano ikkino daafira ninkeno tara agarre adhineemmore ikkinoommo daafira hasi'noommo yannanni hasi'noommo barri hasi'noommo likkei mittu barri caacurre iillisha didandiitino. Wole widoonni kalanqoommo hasattonni assinoommo sharroyi 4 miliyoone mixi'ne settu agani giddo 2.4 miliyoone lukkuwa iillisha Sidaamu qoqqowi deerri dhaggete yine adha dandiinanniho. Gatiyonke 1.2 miliyoone 4 agani giddo qoqqowu massagaano kayise olluu massagaano geeshsha olluu geeshsha daga kakkasate woradu massagaano ledo mitte taqanaajja'ne 100% gumulleemmo yitate. Seerimale sagaletenna agattote hosanno uduunni aana co'ichimmate qorqorshanna harunso halamaano bissa ledo assanni afamannota Itophiyu sagaletenna xaggate biilloonyi Hawaasi sinu borro mini xawisi. Amelworq Hurriso. Itophiyu sagaletenna xaggate biilloonyi Hawaasi sinu borro mini sooreessi kalaa Fiqaadu Nimanehu biilloonyu qorqorshunna harunsote loosi yannara Sidaamu qoqqowi gobbaanni Wodiidinna Oromiyu qoqqowubba hanqafatenni tuqishshasi iillishanni noota kule, lame lamala albaanni sasente qoqqowubbara doorantino 14 quchummara assinoonni qorqorshinni seerimale sagale, shaqqado agattonna woloota mine horonsi'nanni uduunne gamba assinoonnita buuxisino. 14 ከተሞች በኦሮሚያ በሲዳማና በደቡብ ክልል በአጠቃላይ 14 ከተሞች ላይ ዋና ዋና ከተሞች ላይ ቁጥጥር ስራ የተካሄደ ሲሆን በዚህ ቁጥጥር ስራ ላይ በርካታ ፋይንዲንጎች ተገኝተዋል። Sidaamu qoqqowira, Oromiyunna Wodiidi qoqqobbara 14 qara qara quchummara qorqorshu loosi loosamanni nooha ikkanna tenne yannara haammata seerimale sagalenna wolootta horote hossanno uduunne afantino. Qorqorshu looso harinsoonnihu sagale beekkannoriwa, shaqaxxate suuqqara, superimaarkeetuwate, dikkote mereershuwara, baaburu minna aana qorqorsha assinoonni. 230 aleenni ikkitanno uurrinshubba konni qorqorshu yannara la'antinnoreeti. Konninnino jawa guma anfoonni. Kuri anfoonniri giddo yannansa sa'ino shaqqado agatto, seerimale sagale, loosantino bayicho xawinsoonnikkiri, kuri hasiissanno harinsho wonshitannokki sagalenna agatto hattono wolootta laalchuwa dikkotenni gamba assate looso loonsoonni. Hajo la'annonsa bissa ledo halamatennino aantete aantanno harinsho widira ha'neemmo. Xaphoomunni sasente qoqqowubbara 1.2 miiliyoone aleenni ikkanno birra hendanni seerimale sagalenna agatto hattono mini horora hossanno uduunne daga horonsidhannokki gede assinoonni. ህገወጥ የምግብ ግብአቶች ህብረተሰቡ እንዳይጠቀማቸው የተደረገበት ሁኔታ አለ ማለት ነው። Sooreessu ledoteno biilloonyu babbaxxitino yannanni gamba assinoonni kuri seerimale sagalenna mine horonsi'nanni uduunne reqeccote qixxeessatenni dagate huwanyo halashshate qixxaawansa guwursino. እነዚህ ግብአቶች በኤግዚቢሽን መልክ Kuri uduunne xaa geeshsha gamba assinoonnitino noo daafira babbaxxitino yannara amandoonni seerimale uduunne reqeccote qixxeessatenni Addis Ababaho hananfoonniha ikkanna ninkeno Hawaasi quchumira dagate reqeccote garinni leellishote shiqinsheemmo. Dagano hidhitara dagganno yannara kuni laalchi yanna sa'inoho seerimaleho yaatenni daga affanno gedenna huwanyootensa leda dandiinanni. Addis Ababu rosicho kawira abbateno hexxo noonke. Konni loosira baalante hajo la'anno bissa ledono qinaambetenni loonseemmo. የክልሉ ተቆጣጣሪ አለ፣ ፖሊስ አለ። በጋራ የምንሰራው ስራ መሆኑን ታሳቢ መደረግ አለበት። Sa'u lame dirra giddo daga sagalimmate horora horonsidhanno uduunni co'ichimma qorqorshinna harunso Sidaamu qoqqowi deerrinni jawu loosi loosaminota kulinohu qoqqowu fayyimmanna fayyimma labbanno uurrinsha islanchimma qorqorshi qara dayrektere kalaa Burriso Bu'laashohu dagoomu sagalenna mine horonsi'ranno uduunne laenna buuxe hidha hasiisannohura qorqorshu bissa ikkano baalunkuwiinni agarantanno yiino. Ninkeno horonsiraanote gede hidhinanniti hakkoricho hidhinanni buunxayote giddo dino hakkoye gamba assinanniti ha'noyihu. Roore kayinni xa tenne towaanyora anfoyirichi yaw manchi beettira itate ikkitawo sagale baalanti qullaambese agarama hasiissawo. Gatu kayise sagalete iillita geeshsha itate iillita geeshsha mittoreno karsinikkinni iilla hasiissawo. Kayinni ikkanorichi lowontanni baalunku halama hoongummoro mitii'mineemmo. Lawishshaho xa maxine manninke hidhawote samme maxine tellayti hidhawo. Maxine umise giddo mayimmankera bisinkera ikkitawori richi noonso dino yinayihunni marammare la'nayi wote roore xaate industirete horonsi'nayita haashshinikkinni ayodinete yinayire karsinikkinni abbinore calla sharunninna laastikete ashshange ka'ne woynim bilqaaxuwate worre ashshange shiqinshayireeti amandoyi. Xa roore sagaleteno sae ayireno daddalaano karsite abbitawo ikkiri dino. Tennera huluullama hasiissawo. Togo yineemmo wote daganke umise qorqorshu bissa ikka hasiissawo. Daga yannase sa'ino sagaleno ikkito woloota seerimale shaqqado agatto horonsi'rate albaanni hidhanno yannarano woxu kisaari gobbaanni fayyimmansa aana iillitanno gawajjo jawa ikkase xawisinohu Wodiidi qoqqowi fayyimmate biirora fayyimmanna fayyimmate qorqorshi qaru dayirekterichi kalaa Shimellis Waagorohu, konni loosira bobbakkino bissa xa'mamooshshimmano halashsha guulcho hajooti yiino. አንደኛ ዜጎች ያንን ምግብ በብራቸው ይገዛሉ። ያንን ምግብ ከበሉ በኋላ ደግሞ በሽታ የተለያየ በሽታ ለካንሰር በሽታ ሊያጋልጥ ይችላል። Umihunni daga woxensa fushshidhe tenne seerimale sagale hidhitanno. Hakkoye horonsidhu gedensaanni babbaxxino xibbira reqeccaabbara dandiitanno. Kaansere labbeemme xiwannara lawishshaho ocholoonete buuri aflatoksini yinannire giddose amadanno. Konni kaiminni daga miinjunnino ikko dagoomittete heeshshonni qarraho ubbara dandiitanno. Ooso maatensa konni dhiwaninni hoogganno woyte maateno xaphoomunni xiwanaho reqeccaabbanno. Hattono yannansanna woxensa xagicho hidhate guddanno. Konninnino loosonsa garunni loosa didandiitanno. Daga gawajjanno laalcho ikkasi buunxiro lallawunni shoolu dani qoricha lallawu worino. Konni kaiminnino seeru qaafo adhinanni afammanni. Albillittetono konne kaajjinshe sunfeemmo. በሕግ አግባብ እርምጃ እንዲወሰድ የማድረግ ስራ ከሚመለከታቸው ባለድርሻ አካላት ጋር ሆነን ተቀናጅተን እየሰራን እንገኛለን።